Sjálfverði, við erum hér að gera seinnin þáttin okkar ABC-skólan. Skólin sem að vel á annað hundrað Íslendingar hafa sótt frá því að fyrsta námskeið var haldið, að fyrsti skólin var settur árið 2009 og við sittum hérna í skólahúsnæðinu, líf fyrir líf á Laugavegi 103 sem svona listamiðstöð, skulum við segja, listamiðstöð ABC Barnahjálpar og við erum hérna í Tollavængnum, þú veist, á Kjarvalsstöðum og þá eru svona Kjarvalsvængir og einhverjir vængir, þetta er vængurinn hans Tolla, allar þessar fjórar myndir sem eru hér í bakgrunni hjá okkur gaf Tolli ABC Barnahjálp núna fyrir jólin. Við vorum einmitt hér á staðnum þegar hann kom með tvær myndir og bara til að ítreka við ykkur að þegar þessar myndir verða allar seldar þá munu þær duga til þess að gefa á milli 12 og 1500 börnum að borða í heilan mánu. Þannig að það ekki seinna vænna fyrir list unnendur en að koma. Hjá mér Guðjón Ingi Guðmundsson sem í skólastjórn ABC Barnahjálparinnar. Hann hefur þrisvar sinnum farið með hópa niður til Afríku og fyrir utan það að hafa átt ferðalög eða verið á ferðinni þarna í þessum heimshluta að þá starfum við friðargæslu í Afganistan og Suður Súdan á árunum 2006-2009 verið hér í flugbjörgunarsveitinni og stokki út í fallið, kafaði ekki hvað þú gert eða hvar þú ert. En þú ert hluti af skólastjórninu, þú ert svona, hvað getur við sagt, þjálfunarstjóri á vettvangi, Guðjón, hvað gerum við? Já, ég hef þarna svona komið að skólanum með þegar já, bara koma svolítið innsýn í það hvernig ég er að starfa á vettvangi. Ég segi kannski að mitt hlutverk í skólanum og í námskeiðunum er svona að taka rómantíkina úr hjálparstarfinu. Því að vissulega starfa á vettvangi er, það er alls konar áskonur sem að þú ert að takast á við og læra. Þannig að það er svona að vera hluta mínu námskeiði. En þarna, og svo hef ég haldið utanum og farið með fólk á vettvang. Rómantík, þetta er einmitt hérna, margt af ungu fólki, hérna er ég ætla að fara og bjarga heiminum og ég ætla að fara neitt. Svo kemurðu á staðinn og sérð börn sem að þau hrópast í kringuðu til að betla þér peninga og eitthvað og þú sérð örvæntingun í augunum eða jafnvel þau eru sum þeir orðin harðsvíruð og atvinnu betlara. Hversu fljótt hverfur rómantíkin þegar þú ert komin á þennan órómantíska stað? Það skal segja sko að þegar maður fer inn á svona vettvang, allt umhverfi og starfsumhverfi er allt annað, öryggisþátturinn er allt annað, menningin og siðferðið, það er kannski erfitt að segja siðferðið því að bara menningin er öðruvísi, hvað er svona eðlilegt, hvað er eðlilegt viðskiptahættir, eru öðruvísi og áskoranarnir og maður þarf að vera mjög passasamur, við Íslendingar erum vanir því að labba hérna út og gera svolítið það sem okkur langar til, með að þú gerir það ekki þarna, þú ert að fara úr einu venduð umhverfi í annað, þú ert að passa þig vel á mörgum hættum sem vissulega stæði að og líka bara í samskiptum við fólk að það má segja sko þegar að svona ólíkum menningaheimum það þú segir hvítt og sá sem þú ert að tala við hann skilur svart, þannig að þetta er svona að maður þarf að læra svolítið inn á það hvernig er að starfa í þessu umhverfi og vinna. Hvað, þú náttúrulega geng út úr á því þú veist hver viðbrögðin verða, en hvað er það sem að kemur fólkinu mest á óvart og sjokkera það? Ég meina ungar stúlkur sem ég tala við sem hafa farið þetta nýritir og ég spurði hvernig var að upplifa þessa miklu fátækt og fara inn í hverfin og þær voru svona greinlega, þær hafa verið vel undirbúin eða allt þetta fólk er vel undirbúi því að miðað við það sem við heyrum að þá er engum raunar sem sko bregð, það líður ekki yfir neitt. Við leggjum mikla áhersla á því að fá fólk sem hefur starfa á vettvangi, sína þeim myndir og segja þeim reynslusögur og það má segja að það er mikið lagt í það
að undirbúa það undir menningasjokkið og við förum mjög nákvæmlega yfir öryggisatriði og hvernig þessi hlutir virka. Við höfum gott fólk með okkur í því. En það samt svolítið gaman, nú bara farið marga ólíka hópa og mikið ólíka fólki, að allir upplifa þessa fyrsta skipti sem hitta börnin alveg á sérstakan hátt. Og það ofsalega gaman að fylgjast með því. Það oft þessi tímapunktur sem að kannski flestir mun eftir þegar þau komu og sáu börnin í fyrsta skipti. Þannig að þarna, og það alveg sama hversu marga hópa maður fyrir með það, að þetta alltaf fersk og ný upplifun. Þau byrja væntanlega á því að fara í skólan og sjá börnin sem þar eru og fara síðan út á vettvang til að sem sagt, skoða þá sem þau börn sem eru að koma til greina til að komast inn í skólan. Já, og það má segja það að við svona fólk sem kemur í skólan og fyrir á vettvangsvenna, það fær tækifæri til að hafa alvöru áhrif og það starf sem þau leggja af hendi breytir lífi. Ég svona taka það fram, þetta kannski 100-150 manns sem að sko, hver hópur að hafa bein áhrif á uppundir 300, að því þú hefur áhuga börnin sem hafa komið inn í prógrammið og þú hefur áhuga fjölskyldu þeirra og fleiri kringu þeim. Og þannig að þau byrja því að koma í skólan, hitta börnin þar, svo fara þau á vettvang og þau taka skýrslur, þá er það þannig að það verið með svona ákveðið stoðkerfi inn í hverfunum. Þau komum ábendingar börn sem og fjölskyldur sem eiga erfi og þá farið að skoða aðstæðurnar, er þetta virkilega svoleiðis. Við erum með kyniska félagsráðgjafa með okkur í hópunum og það tekna skýrslur af þeim og þau börn síðan sett inn í prógrammið og það reynt að finna spónsora fyrir þau. Við talum við hana Guðbjörgu Hákonardóttur sem að starfar þarna niður frá núna, að fullta myndun sem að hún var og sem við sýnum í þeim þætti, að það sem vakti athygli mína, það voru 7 drengir eina bók í skólanum sem sagt, og þeir sátu saman, þetta 3 voru standandi í kring, allir að nota sömu bókina og að sjá ákefðina og einbeitinguna. Að það var eins og þeir hefðu gripið einhvern sprota eða spotta og vildi ekki missa hún. Það er alveg, það sem einkennir börnin sem eru í skólanum og APC börnin, er að þau gera sér grein fyrir því að þetta tæki verið lífs þeirra. Og þau vilja fá ná að nýta sér þessa fjárfestingu eins vel og hægt er. Og áhugin og hvernig þau setja á trébekkunum eða setja bekkjunum og þau fylgjast með og þau voru að læra. Og við erum með fjölda dæma af götustrákum og götufólkrökkum sem að aðrir voru búin að afskrifa. Koma 12 ára inn í sko, og byrja í 6 ára bekk, sko, fyrsta grunn. En þau áður en langt um liðið þá eru þau kannski efst í bekkjunum sínum og eru að ná góðum árangri. Og þetta er ofsalega gaman að sjá. Ég þarna, sjá þetta, ég var að segja sko að einn nemandi sem hitti núna síðast að sem útskrifast úr, þetta fyrstu nefndu sem útskrifast úr ABC Kenya, hann var valinn bjartasta vonin sem listamaður í Kenya síðast ári og þetta er eitt af okkar börnum. Og þetta er náttúrulega það sem að gera þetta allt þess virði fyrir það sjálfboðastarf og manngæsku sem að fólk gera sína. Já, það er það og þarna fólk sem kemur með okkur niður til sem að hefur að styðja börn í mörg ár og eru búið að vera í samskiptum, sjá bréfin og svona, og það er svo gaman að sjá þetta fólk koma og hitta börnin sín og sjá og heyra frá fyrstu hendi hvaða breytingar hafa orðið og þetta er allt verður svo raunverulegt og skemmtilegt sko. Guðjón Ingi, kæra takkir, gangið vel. Rafgeymar fyrir bíla, vinnuvélar og báta. Mikið úrval. Rafgeymasalan Dalshraun í 17 Hafnarfirði. Námskeið í þróunar og hjálparstarfi, styrkleikar þínir geta bjargað lífi annara. Skráning á abcskólin.is, allar nánari upplýsingar þar. Iðnaðarmenn velja Spero handverkfæri, loftverkfæri.is, Spero.
Sérhæfing í gleri og speglum síðan 1969 eina glerverksmiðan á landinu með CE-vottaða framleiðslu Íspans Smiðjuvegu 7, Kópavogi. Allar almennar bifreiðviðgerðir, opnum læsta bíla, sækjum bílaða bíla, bílabær Brákabaut 5 Borganesi, 437 1300. Ert þú á leið út á land? Mundu þá eftir Bónus. Á Vesturlandi, Vestfjörðum, Norðurlandi. Bónus á Austurlandi og á Suðurlandi. Bónus, sama verðum land allt. Nils Gíslason er elstur af sennilega eða í hópi þeirra elstu þó konungur sé 70 fóran að byggja brunna niður í Afríku. Hvað varst þú gamall flugvirki að gera með því að fara í ABC skólan svona hérna já hvað var að segja í haust í lífsins? Haust? Það bara rétt komið bort hjá mér. Já. Þetta nú eina konu minn að kenna. Hún svona vill leiða manninn sinn í rétta vegu sko. Það svona góð íslensk kona sem að vill láta manninn sinn láta gott af sér leiða. Við erum bæði hálf norsk. Við erum bæði hálf norsk. Já. Ég kvart norsari. Ég tínes. Þannig að hérna. En segðu mig, ég meina hvað og hvernig leið þér? Mér leið bara vel skatnum til. Ég komið áður til Afríku. Ætlaði að fara að gera eitthvað fyrir 20 eitthvað árum síðan en svo fóru bara veginnur erfísi en svo fór ég á þetta námskeið og það kom mér svo á óvart ég var ekki einn að ánægði með það kom mér mikið á óvart ég var alltaf að koma eitthvað spánýtt og ég hélt ég vissi allt svo gamalt sko Komst að þú vissir ekki neitt? Nei, ég veit ekki neitt það nú aldrei sko Varstu nokkuð þegar þú segist að hafa verið áður í Afríku? Þú ert ekki verið í kringum Biafra-stríði á sinni tíma? Nei, ég fór bara þarna til Úganda og Kenya svona á þessum hugleiðingum. Hvað þegar þú komst niður yttir? Þannig að þú varst ekki alveg hérna, vissir svona sirka hvað beið þín en viðbröðin þín samt þegar þú komst? Ég hefði aldrei verið á þessu svæði, sko. Ég hefði bara verið í borgum. Þetta var... Þvílík upplifun, þessi hópi sem ég var í, sem var mest ungt fólk, það við komum hérna sána að ræða þessi mál og þetta svo sérstök upplifun að sjá þennan hópatni eitthvað, 300-400 börn, glöð í einhverjum reisum og þetta var bara svona ný tilfinning sem ekki er hægt að lýsa betur. Nú átt þú 7 börn sjálfur þannig að þú hefur góðan samanburð við hvernig lífið þarna niður frá. En segðu okkur aðeins frá, mér sagt að þú hafir hjálpað þeim að grafa brunn. Þetta ekki mjög nákvæmt sko, það var búið að grafa brunnin, en það þetta sýtti að dælu onja til að dælu upp úr honum. Og ég gekk frá þér í dælu og stifti lokaðan. Og þetta var upp í Loitoktok, daldið merkilegt orð. Það það sem að Masai kynflokkurinn býr. Og þetta sko hirðingjar og elta svona gróðurinn. Og búa í einhverjum komu sem að konurnar búa til, sko, þegar ég á margar konur. Og eitt hús fyrir hverju konu. Og þær búa til húsin úr einhverjum greinum og mikið. Og það hefðist ekki verið búið að finna upp gler á þessum staðar, alltaf myrkurinn í öllum hýbýlum. Þarna hafði ABC komið á stað og sá að það var þörf, það var bara byrjað og fyrst var kennt bara undir tré. Og krakkarnir eftir þessum dreifbíli, þetta er eins og í sveit bara hér sko, þá áttu krakkarnir að labba langan göngu á staðinn, einhverja kílómetra. Og einhvern veginn var þetta sett upp á hæð, þessi aðstaða. Nú var komin 2 hús af þessu, en það var ekki komin eitt vatn og þeim við gefum máltíð á daginn. Svoleiðis að til þess að fá vatn þá kom bara hver krakki með 4 litra brúsa vatni heimna frá sér. Það var flott lausn. Þannig að þið leistu þetta með því að skólabygging upp á hól og brunnur við hliðina þannig að hægt væri að
fólk gæti lifa. Já, já. Þetta var mjög merkilegt að vera það. Hver var ástæðan fyrir því að þú ákvast að fara í ABC-skóla? Svona megin ástæðan var svo að ég vildi svona auka víðsýni mína og fræðast svona hjálparstarf á erlendu grundu. Og síðan hafði ég styrst stúlku, ég sá þáttinn þegar Þórunn Helgadóttir og hérna Logi Bergmann komu og voru að tala um starfið í Kenya. Og ég sem sagt byrjaði þá að styrkja stúlku og það voru 6 ár síðan ég hafði byrjaði að styrkja hana. Þannig að svona, það vakti líka fyrir mig langaði að sjá hennar heim og svona vera, já, sjá hvernig þetta allt saman ég var búin að fylgjast með þessu starfi og langaði virkilega að sjá hvernig aðstæða væru. Hvernig var þér við, eða spyrði eins og ástrófið, hvernig var þér við þegar þú komst og fórst í fyrsta skipti inn í hverfi og það verið að leita, skoða aðstæður, vita hvort að foreldrarnir geta þetta og annað. Hver voru viðbrögð? Man bregður náttúrulega við að sjá þessar aðstæður, maður kemur náttúrulega úr allt öðrum heimi og hérna, hvernig fólk bara einmitt lifir af, hvernig þið lifa bara fyrir einn dag í einu og svona það kemst ekki meira að í þeirra heimi, en eiga samt sínar vonir. Og maður svona einhvern veginn, ég man eftir, ég spurði kona því, þú veist, hvað hún sæði sig eftir 5 ár. Og þá einhvern veginn svona ljóma hún, já, ég mig langar að fara út á land. Og, þannig að það er einhvers staðar, þú veist, það eru líka þessar vonir og svona, þú veist, þetta sem við hin höfum líka. Hitturðu þessa fóstur dóttur þínu? Já, ég hitti hana og móður hennar og við fór þangað og var svo heppin að fara með starfsfólki ABC. Og þar sem sagt, hérna, átti ég bara rosalega góða stund með henni og móður hennar og við sátum saman og hérna, og það var alveg yndisleg stund. Hvað er hún gömul núna? Hún er 13 ára. Hún er 13 ára, verða táningur sem sagt. Þannig að hún er hvað, 6 ára þegar þú byrjar að hjálpa henni? Já, 5 ára raunar. Hún er 6 ára þegar ég byrja að styrkja. Og en þegar þú, áttir þú vonað einhverju viss, þegar þú fórst að tala við hann og mammenar, við hverju bjóstu? Það er okkur það, ég bara vissi ekki alveg við hverju ég átt að búast og hvernig hún myndi taka mér og við vorum svona, er náttúrulega ókunnugar manneskjur þannig séð og þó við hefum skrifast á einhver stutt bréf að þá var það ótrúlega mikil fylling þegar ég sá hana, þessi kærleikur og bara allt innu urðu við einhvern veginn vinkonur. Það var yndislegt og einhvern veginn, já, við vorum alveg ókunnugar og svo bara En small saman alveg já. Bara hérna og knús og annað þegar þið kvöddust og svolítið. Já, heldur betur. Já, það voru alveg tár þegar við kvöddumst. Þannig en svona fyrst hún er alltaf feimin og svona frekar inn í sig. Já. Og ég er það ekki, þannig að hérna, þetta var nú svona mitt að stýra svolítið. Þannig að hérna, það var bara, já, en hún kom öll til. Já. Og þegar ég fór þá, hérna, var ég myndi að spurða mig hvort ég kæmi aftur og ég svona hálfpartinn lofaði því. Takk fyrir. Hörðu Hér er komin til okkar Sigrún Jónsdóttir, Dalvíkingur, fættu upp hann á Karls Rauðatorki, er það rétt? Í skólastjórninu og hún var ein af þeim sem fóru í fyrsta ABC skólan árið 2009 og hefur stutt rækilega og dyggilega og oft við bakið á ABC og unnið þar, hvað segðu mér eins og allir hinir? Hvað var það sem að kveikti í dalvískri meyju að vilja fara og hjálpa börnunir í Afríku? Já, þetta er náttúrulega gamalt draumur að fara og reyna að hjálpa eitthvað til. Og ég stóð á þannig tímamótum að ég var búin að koma upp 4 börnum og hafði lausan tíma. Og bara vinkona mín hafði séð í auglýsingunni var að segja frá þessum þætti nei sem skóla Já. Og ég bara ákvað að skella mér. Og þetta bara hefur breytt lífi mínu. Þetta er bara lífbætandi skóli. Veit og hvað segðu mér nána hvenær þú fórst neyritir og hvernig hefur sem sagt komið að starfinu síðan? Já ég náttúrulega bara strax og hérna Við byrjuðum í skólanu, þá náttúrulega var bara aksjón alveg nánast hverja einustu helgi. Það var verið að reyna að búa til peninga, safna, við vorum í fjáröflunum, við vorum að selja og bara út allan bæ, hvað sem og ég veit ekki hvað það var sem við gerðum ekki, sko. Og já, síðan hélt ég bara að raunna áfram og ég hef verið að svona hjálpa til við súkkulaðisöluna.
fór, já, Gunnar Magga var búin að ganga með þann draum lengi og eftir að skóla lauk, að þá kom hún upp með þessa súkkulega hugmynd sína sem hún var búin að vera að ganga með lengi og það var bara ákveðið að kýla á það, fara framlega súkkulega sem að er búið að held ég að bjarga heilmiklu. Ég meina þetta er met sala eftir sem ég heyri allavega þessu ári. Já, já, enda það ekkert skrítið því að með hverju seldu súkkulastykki þá gefum við 5 börnum máltíð og svo náttúrulega verið að selja núna ammælispakka, ABC, til efna 25 ára ammælinu og það eru virkilega veglegi vinningar þar. Það eru sko ferðir innlalands, hótelgistingar, ævintýrasiglingar. Þetta ég veit ekki hvað og hvað, sko. En segðu mér, 4 barna móðurinn, þegar þú fórst þetta nýrittir og upplifðir þetta, romantíkin hvar, þú veist, að ekki svona Karen Blixen skáldsaga þar sem svona laufþýtur og sem, ég meina, fjartu sjokk eða var búið að búa þið undir þetta? Já, sko. Ég hélt að ég myndi bara brotna niður að sjá þetta og hefði átt að gera það öllum venjulegum kringustæðum en ABC skólinn, hann svo magnaður að hann undirbýr mann svo vel undir þetta. Sko þetta svo flott þjálfun og hún á bara eiga heima í öllum skólum. Þú veist, bara til þess að, já, þetta var bara virkilega flottur undirbúningur. Þannig að maður kannski oft hissa á sér að brotna ekki sama við að sjá hörmulega aðstæður. Þetta eru hörmulegar aðstæður að sjá lítil götuböt sem að námanni bara sem eru bara svona lítil, sko. Upp í nýja. Já, nána, sko. Og þau hópa sig saman og þarna hittum við krakka sem að, og ég kynntist þarna drengið mitt, sem að búin að vera á götunni í 4 ár, komin í skólan 13 ára, búin að vera 3 ár og hann var bara brillera. Og maður einmitt ímynda sér þeir eru búin að vera með sko límdallina og hérna í munninum sko dag eftir dag, viku eftir viku og ár eftir ár eins og þessi drengur því þau taka og nota lími bara til þess að deyfa sig fyrir sinni ömulegu veröld og hérna deyfa hungrið þá eru já bara þess að líðan eiga heim á götunni, þau eru nánast rétt dræp, eða þó ég segi það ekki kannski, en þau eiga engan rétt þau eiga hvergi heima, þau eiga nánast enga að og þeim bara úthýst allstaðar. Þau eru rekin burtu, þó að þau ætlar að ná sér í mat, þá eru þau bara rekin burtu. Og það bara lítið niður á því miður. En þessi krakkar, þau eiga sér svo sannarlega von. Og það var það sem að kom mér mest óvart að sjá börn sem að eru búin að vera í líminu, að þau eru eiga alveg helling eftir. Það það sem svo magnað. Og það eru til fjölda sögur einmitt af því, sko. Kæra þakkir. Takk.